kasih lagu dari keluarga, pemirsa, ya. Ya. Kalau ada yang mau sawer, tidak apa-apa, sawer.